Оскола инине агзастаах оголору үйрэхтэхэн сыла түмүктэнэрэр. Республика дүнэн бу салаага быйыл ытылы бүтүлэ үтө түмүктэрин тахарылар. Бир маны көрүүлэхтэрэхэн Нюрба районугар хайтах аспытын коллегам Күннэй Антонова кэпсир. Нюрбалуун барыгу яннарын лэхтэрэ Николай Чоратынан кыталык культура кейнигэр. Сылы түмүктэр үйрэхтэгэнгэ тогору хомуңнулар. Сантар боллаққа район үрдінен сүйірбәғы соғыс адам, ол егер тоғы соғыны сайынар әркейінлер, балар. Бұйыл бұл үштен әттағыл оғыны 100% қапты бұл. Көл бұл сұрық бұл ол әті, указ президенті толырды бұл. Оныптың бұйыл бұйыл сыл бұтнан, сыл чәрчетінен әрбәк мероприятиялар болан астылар. Ол күрдік стажировка за пределы России, Францияға, Кореяға баран кәлелер. Үйрілақтыра әңе орайон қаз бейді ұйанын үйлетін қамнағын көрдірір бұстап кәтерелінне. Қырычанлар бұ жүрі түгенге тұтаға жонның болдылар. Қолы бұра рахмал жағартан кейірбет чоранчы кетілләтшілері. Жүйгой оғыты ден кері кәріқси көрір коллекцияларынан тәрәйін күтілақтырын әғірділәділер. Олар бұд сетихилері, олар бұд таланлара, ғылтанын арылан, үксән еріттен, өрі бұд онына, оны жон сәрге көріріттен бейгі астына бұд. Бейгі үлі бұд түмігі болыру. Бұйылғы сыл түмігінен орай өнірдінен бастың үлілі қоғысадынан чүкар нәлеген ғымычан оғысады болла. Кенелер бұйыл күстағы ғытылы бұд спортивный күрекқа сонорғы дуо баққа бастап ұттар. Чаппандағы бол бұд үрі фестивалігар вокалын ансамблыра гран-при қағайынан бол бұд. Оны да атын үгіс кәкестейлерді ақтар. Дашкольное образование габалкомта урулы бутана хахырда уйрюля, онын бихи наха уйрабит. Оны таманы тирэхэнлер курук бола турдунлар, жону наха сөме олулулар, үлхеттер наха тюмселлер мэнэк тоқа. Түмікке район ұхияндарын тілләтшілерін онны қосадың нәхеттерін ағырды кәнсері көрәтші бейірі білінілла. Өрсілілер көлілі әбіт ветеранлары онны ағыр сылғы сетейлі ауыл әттері чәсті әні тылынна. Оның бұйылғы сыл Нюрба район ұхияндарығар үгі сетейлі ақтық түміктенне. Күннен тұна Фанасия Василия Федгар Николаев, Саха телевидения та Нюрба.